Me ning kedokdun ke Priyanka, alang chelo jui America, ne kedovet ke dak India. Oh, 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 oh. Ne ning kedokdun ke Priyanka Chopra, bonta alang ke chelo jui ha America, ne adunthu cho-arju lake Miss Katrina, bonta alang ke Salman Khan pen shooting damrong. Yeah, yeah. Ba, ne ta lunlun thek tan he, Christine Teron aphan ta ke paplop det. Ne ta pajo pajo pen singga tong chemanthu rong nang ne pine laho. Ajat sita ne jirpo Bukloi aphan phone korsi hangra chingki chethan nanglang laho. Oh, hello Bukloi, nalo kedo eko ho. Dak vangtha ko ho, ekdom hong seta lo yo chingki chethan nanglang ho, itum banghini kechingki kechethan nang alam dopik lang, vangserang ko de. Non mat nangpalik do ko ho, pader ya sapta, vangserang ko ho. Kopi mati ko rokrak nang he, nang hang pa cigarette titi mati ko. La ili phone chingki theklor theklor holo na kehang nang pasi kita monit ke mo ke vangve te ek nombor ko na. Ko Bukloi monit te nangkele pen nangkele pen FM radio nangpaju nangnelo ho. Ajat alam ta ne nangthanpo mati ko. To to ingni tha to ajat alam ta chethan nang ho. Pulo to kopi alam ho. Ei ko Bukloi, ne sejume tangte ko, mo hene lun kelun pen kacharju long ateng te he, lasi ne singga tong cheman rong nang ma pi ma lo ko. Ei, ko rokrak nang te he di, nangphu tong hingno ma nangmi tong hingno lo ko, konatsi nangsi kijume kacharju theklong lo mati ko nang he. Koson lo mati ko rokrak nang singga ra chemanji puke, nangsi ningkon chainong kangrong sonthot mati ko. Mo ke ko nang ke singer kali, public dhulai lo ko kacheman pu nang ke. Thi ko Bukloi nang monit mimi ko la jirpo aphansi paplop aret. Ne jongsi singer mandetlo pulote nang ta ale nangdodunpikji mati ko Bukloi, lasi nang nephan nangrapdun nangpo mati ko, nang paplop thurong le monit ta. Mo ne jongsi singer mandetlo pulote okorjang aji kimi kimi atum thuke ne phisi ingthok toipo mati ko anke. Inut bak abang ke-ik ke-ak ason nang hodai lokpo anke nangphan ta. Nang abang ke angsi angsi chopo, nephan abang ke arepi arepi nangpipo pu jalo bo nang matha abang ke. Ba ko Bukloi nang ta lam thekpik ko monit ta, nang political along dun rongsi methui le ko. Oi rokrak, don't angry me, mo ke ne nangteng rop rop ik ko de. Lahai political alam nephan echet ta nangthan oi. To to, ningje jelo hala ne lam nangchedondunji ma nangchedondunde ma lale nangthan ho. Nang le thekser te meselo ti ko rokrak, ne ke kaita agree lo, agree lo ne ke nangphan thuke. Thank you ko Bukloi, thank you. Mo ning thuke ne singer cheman vekpo ko, cheman veksi chemanpo. Anke singer chemandetlo pute ko Bukloi, okorjang aji kimi aji kimi atum aphan ko la side pocket alongsi thavuk thavuk bom ke ne ke. Nang de cherai lami chokchelo ko rokrak, nephan ta nangpangnim ponhak nangpangnim ponhak ane nang ko ho. Matha ri no ti ko Bukloi, nang ne best friend mati ko ho. Nangphan thuke la kabulut kabulut atum aphansi nangpipo. Arje mesen nang ko rokrak anta nephan thuke arje mesenlo pulote ne ke ahem dodun kokpo, apiri anta chokpi lapji ko rokrak ne thuke. Danlo ko Bukloi nang ta okorjang pute interest dopik ko di nang ta he ne thakthak ko. Lahai ke purana khiladi lo ti ko rokrak, ne ta inut erji mati ko ho, love guru, love guru pu he nang chinilo mati ko nang ta. Lalo ti ko Bukloi ne ta nang chinilo, nangphan thuke nang ke love guru mati ko, thek tan ko nang ke lahai line thuke. Thank you ko rokrak, thank you ko de. Oi ko Bukloi, ne Diphu dam nang ko ho, asapso kam dochet, hem damnang bo ko ho. Damnang da, an kangchir lo ko ne ta ho, ne pokru doplo. Kardom Karbi Anglong arat atum, pini avideo jongsi langmesen pulo tangte video like pitha lapente neli channel ta subscribe ikvek tha. Lapente nangli jirpo jirpi atum aphan ta share ikvek tha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, neli jirpo Rokrak Timung a YouTube channel nanglitum subscribe vek nangpo. Athe nanglitum jongsi funny video langverji pulo tangte la neli jirpo YouTube channel subscribe ra nangli jirpo jirpi atum aphan share iknon. To tangte dotha Karbi Anglong arat atum, dome thakme.